Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 26 kaw nna 38 du hkra rai nga ai. Ndai amu gaw Madu galaw ya ai magam rai nga ai. Shi ngai hpe myi man pa shangun ai akyu hte mada yu nna, masha ni a man e ngai hkrum sha ai sari jahpoi ai shatan nhkan ai hpe yeng seng kau ya ni ai, nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu shangai wa na lam tau tsun da ai hpe na lu ai. Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan sa shakut ai hta, nu Maria gaw hpa tsun shara n nga ai. Kasi la gring ai Karai a hpang hkan ai ni kaw na kaja dik ai nan rai nga ai. Lamu kasa ka sa shana ai shaloi, Karai Kasang a yaw shada ai lam re hpe shi chye ai. Shi kam shut shara n re hpe shi chye ai majaw hkap la ai. Bai Madu Yesu mung shinggyim masha ni mara kaw nna lawt lu na matu, Kawa Karai Kasang a yaw shada ai hte maren, shinggyim masha sa tai let mungkan ga de yu sa wa ai. Madu Yesu a prat ting hta e mung, Kawa Karai Kasang a myit ra ai hpe hkap la hkan shatup sa ai rai nga ai. Nu Maria mung, Karai Kasang a myit hpe hkan shatup na matu, shi a myit ung ang ai lam hpe asan sha sawn sumru yu nna, she hkap la ai re. Dai majaw lamu kasa ga sa shana ai shaloi, shi chye madat hkra sumru dinglik yu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw mauhpa mahkra hpe dang di lu ai ngu ai hpe shi chye na mat ai. Karai Kasang n dang di lu ai hpa n nga ai. Dai majaw shi myit hkrum ai lam hpe myit masin mahkra hte mahtai jaw sai re. Ngai gaw Karai Kasang a shangun ma re, nang Wa myit ra ai hte maren byin wa u ga ngu, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkap la dat sai rai nga ai. Shing rai anhte mung Karai Kasang a myit ra ai hku nna hkawm sa lu hkra shakut nga ga law.